Okuduk satırtağıta sahasiyeden sopar jahtaların tümsüüte Demir Kölünden Itık Göl Kühür Kayıskan'dan Aftapar Bekongur'un etenge tiyen kelliler. Bu tuğundan de kepsi sanaların ülleste kelliler. Janna Popova Aftapar Bek Kıttılağa. Onunla Vanda Nikiforova. Bu mi Aftapar Bek Kıttılağa. Ütü her sardından. Жыраттон маны кере аңардар деп авто пробегке жарак баран келдик кетти деп тугунан баалыста хаддатың эре. Беге бу хаңайыннан келбит бит, бехеш жылага барта 6 болан бар хырттыбыт, 5 бу автолейди, онна бир браста бу көхүргө ырак көхүрлүгүгар Bulunul. Aha, bulunul ugar aha. Bar harıttı bu. Kaç çağsa yine biti yola biti. Aha, o ya. Gününün bu. Ayamıt ofsaya barak ele tüttüğü gün ayın atı bu. Aha, atak barata hini rakan hoğut betire erette çepçeke tutun. Allah serinden. Anlara orja Jiganskaytın, ıla Jiganskoy ulu hıttın orja ya sol bu. Mütten, mülten. Muhunan ayın başı bihe bu Өлөне бебитин 10 час кытта аянна алып түннери. Аха, бу Жаржантан Жиганской кыдылы күһүс 6 километр бихи сол хох болон 10 час бу торакты бу токтолу. Аха. Ата боянгы чүрүн сыла сурга туккан. Аха, бихи булана бу манна бихи бу республикага автоледилар салаячылакпыт. Лена Матвеевна Байшева, кене бу президент программа хуруен, президент Российской Федерации президентин гранын улбыта. Онна бу 1 миллион граны бехе тиеммит, бу көхүр олоктах туруккар, кайдах реализация лылларын кепсәммит, те элбах сыллах туруктах бу бара хыртты бут. Ай, шөйдө. Ота хаңытта манны кеге автопробегенен жарыктан ааты. Холовур, керең ардарга рыйдаанутан ырахана болоду, туох ырахаттары көрсөгөт. О, холхан ырахаттары көрсөбөппүз. Аха. Бевит нартамас. Ол исүрак катеттен. Аха. Бевит нармас нахаджажан бу бу холхан ырахана көрсөбөдөк. Ата дия тохма сынынан барын келдиги ди, кас сынынан. Уазы кантыр. Кайка да уланы Айнитова Клавдия тоже көрдүн жар. Онна Сузук Эскуда Гранд Лена Маснада, ина марка, 4 буду маснадан баран келдиут. Ким холай дана барта бара. Холбуса, бара кадар тарыгы да бут. Уазык болдун, ина марка болдун, бара кайыут. Кайдах көрүштүлөр. Уйна жүрдү көрүштүлөр анада. Дукка Жиганская көчө байды көсүптүрө. Бары мына привести көрдөңөрөндөр тажы таксан мына администрация жерлендер. Шу бай Эвенске таңастак. Национальный таңастарын көрсөн, аа мына олоктоктор бегине башы бебе суу жок бутугар дылы мына улакка мероприятиялар көрсөтүлөр. Ота кистел болбата отун билген керең ардар эр жон хатырын бартын хатыр болулар деди катта испапып болобат да. Деманна же ардыгар эр жон таасилер де уже бу керең ардар масына олор болактарын же кенер тугуда хатабаттар. Уолга арас тухтары мехеддери үескетелер диен анто мана хеге тух тен ханалак кыты ивана же тух кистелеңнер баалары уна керек оларга туга тиек кетете бихеттен бу бэби маннык автоклубта хеген болама маннык бэби топор чөчеле көрсөмө постоянно сүбелехе намалхан ким тух масыналагынан кайыбыт кепсетемме дегенче бэбэбип тигер сүбэ ама болабыт. Оннаттан, конечно, бехе кепгеттер дахбыт. Нахар чөйді бегіне үйәннер бұл маннық автопробекка үйпыттары бар олаққан мақтал. Ами, онна, туақ, офсайынан бұл жанны дағыны бәйті қолы бұр бехе бәбіт ұлыс бұт егер постоянна таксилы реген. Онна бәйті жары Үші бай жарықтақ сайын сер асты барабыт, бары мұнюстамы бәбір жемасына бұтына қанна бағарар дейім. Қаннары сер аға үмміт, еңне бәкке баран сер асты бұт деп. Қаннары туғары көрәрі күнні бұт, әме мұнюсты түйіммет, әме жанық. Бәрі бағар бұт бұтына қанна бағар. Автолейділер әлбіқтір. Оны бұ бәбі үшпіде аяны клубтақ бұт. Автолейділер, оны бары жанны мен микроавтобус тақпын, онда бұрынмыз үші байды керім барысын. Я хоп барғы тыстағы тәу болла, қағыңыздан ұйтағы деймісін. Ой, мен уже қасы өспін ұлырды ұлырды. Ұрды. Мен ұлғаны бұйыл
он салым толан байыл саңа правами олар. Аяңыт солын туғынан бағалыс тағырда тұйқы то денеттілер, онына права лақып бұлайды. Тұқынды права лақып деген манна ұйталар. Аяңы солы бастан бігі өтік өлтен ұттан қоңны өппі бұ туғынан. 90 жылға қоңны өппі кәлем манна тамасына әрдеттен Бүгін машина бұттым, бұл қантер машинанан барабыттен автосервиске келдіремін. Аха, неделю ұстата бардым, көддерін, оңғыттырын. Конечно, бардым білімненнен. Рақайыңа барабыттыр бардым білімнен міппет. Онтан өтіктен қоңнан кейірен барамын, мұнны қораққа өсі әбі арасы, арасы тұруыры мұппет. Онтан мал бұттын, хал бұттын көрі мұппет. Рақайыңа барар жон тұқ палатқа бұттын, газ білетті бұттыра. Мал бұт тобыс толыры. Осынан үйе багажник бұт тобыс толыры тұқ бұт. Аға тұқ бар спарник бұт. Масыны бұт Әрдеттен бұл сол бұтығар білімнен әммет, ғырыққан айын боларын әрдеттен білімнен әммет. Ол барытын тұқ қос-қос запчас егін дейбі көді, оны барытын бұл. Ең мәтвейіңі бұл іспісәріні көрір ке, ғалым мұнны барытын тұқ білімнен әқпетін барытын қаян барымыз, нүңі өкін үгер ол екке жас көрі мұнтан қоңды бұл. Арас қата бұл праваға епіттергер категориятын епіттер бұл. Абуда. Отов же мана хатыр жоннор отон эрки курдук бу масына рас болон хеп булая янан истекали ону оңосторго бу арас холор тох спорднан жарыктан ага то күйсөт түдэн жа кайдагай ман. Ота кихи бетин масынадын ыйтан ян хим бит чустуйдур. Ону то мен костыс спар болдур хим бит кихи билер. Ону болур аха. Бен остон. Ону баран каратак каяып, конечно, сол наха кохаган эте уна муска манны кыжыма карат уна бар масына бу тоттон тоога амортизатора бара нихан эта келе нихан аллам мата бара нихан эсе аллам матага келе нихан биле аджам мытыгар бэбит онду карутан же устох сомут бакына ден чога жиганской деревне тигер ката чога саллам мытаннегина кирэмит онна шөй байыгалар бехе просто сүйрен көтөм баттали делар келелер де исле билел роллар эбит улин келен сразу көмөлөхен сабаркалан каян бердилер деген кристовина вот тон скоро спыт атан ки бепон калбыта оны ти бип тигер олаттарга көтөм молодага перискага ти бип бит онну онна ме Гаражка келерін оғырын берділер. Бензимі бұлан ғарыттыр, бірақ па бұлан қалбыды. Он тұрды ол қалапыны бөлінен қалынды. Қадақтыңды ме үші бәді келек қытеділ ұржы бартын оғырын берді. Ина марқа бұд әме бұл ұрула тоқтабдың бұл жанны берілі құсын әме ары құтықсын. Бұл жиасы бәкен өлді тағып күтігір мақтана бұд әйеғі оны жақшы күсті қана алақ керен әрдір әвіккет, оны та жақшы дағын мәнік автопроректорғы тәйені тұтан хатанар болаған әлбей тұрдыңнарден бағаған әбудін тірер дәвіт.